الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام. Aziya 21 tarík, 3 mac, 2026. Añára Arkan Rohingya Salvation Army, añí fura Rohingya koumor muúntu házir óiyi de, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar fura Rohingya koumor lidar Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibár torfóttu añára Arkan Rohingya Salvation Army, añí fura Rohingya koumore Idul Fitiror mubarakbad dir. Ar fura Rohingya koumor dece bidece asé de, zaga bor asé de, fura Rohingya koumore izzotor sáte din ibáre, Idor din ibáre asé kúci manaibolla buliyóre toufik douk, Allahumma amin. Ar fura Rohingya koumottú yián dilor moijjé beci guzurar de hon hotá hoilé, Arkanor zobinor hotá yián fura uggwá Rohingyattú monot uçé de din. Fura uggwá Rohingya koumottú, bacca baccattú Arkanor zobinolla buliyóre monot uçé de din ibá. Aijja Arkanor zobinor moijjé Id manai no fare. Ar fura Rohingya koumore yián hoijjé, incállah, hono halotor moijjé naumid no óiba, himmot no háraiba, Allar uore tawakkul rakíba. Allah taala Id asé ankorib gorí dibo incállah. Ar Arkan Rohingya Salvation Army, Rohingya koumor azadi, cánti ar Idor din inore asé Arkanor zobinor moijjé manaibolla buliyóre, manai faribálla buliyóre, añára asé mehénnot de kucíc gorí zar, incállah, beci din dure no, incállah, Allah taala Id asé kobul goríbo, asan gorí dibo, incállah. Yar bade añí Bangladecor sorkare de ar hindilla Bangladecor zedún niki pablik ókkol asé, tarare yó Idul Fitir mubarakbad di. Alhamdulillah, añára Arkan Rohingya Salvation Army, Arkanor zobinor bútottún fura Rohingya koumore asé Id mubarakbad di. Yián cúkuriya gorá foribo, alhamdulillah. Zalem ókkole, e terrorist group ókkole, añárar ducmone Rohingyar koumore Arkanottú fura félaiye de, Id mubarakbad dibar hono manúic nai. Alhamdulillah, cúkuriya adai gorá foribo de ki, añárar Rohingya koum, in onorar Rohingyar boin ókkol, nojuwan ókkol, añára Arkanor zobinor bútore tákiyóre Rohingya koumore dase asé Id mubarakbad diya bade, incállah din uán dure no. Yián niki fura koumore Id mana faibo incállah Arkanor zobinor bútore. Yián hono halotor moijjé umid tará no háraiba, endilla Allah taala dase gorí diba, Allar uore tawakkul rakíba. Allar uore dase, Allah taala dase kobul goríyóre, incállah, ankorib Id tará dase Arkanor zobinor moijjé mana faibo, incállah. Fura Rohingya koumor Id mubarak. Añí ettú lói céc gorír. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.